Kamu tahu nggak sih, kalau anjing kamu tiba-tiba duduk diam, tatap kosong ke pojokan ruangan, lalu dia menggonggong pelan. Ternyata, itu karena dia melihat sesuatu. Secara ilmiah, anjing punya pendengaran ultrasensitif, bisa nangkep suara sampai 65.000 Hz. Mereka juga bisa nyium bau yang tertinggal berjam-jam, bahkan dari makhluk hidup yang udah lama lewat. Jadi waktu dia ngegonggong ke arah kosong, bisa jadi dia ngerasain suara, gerakan, atau jejak bau. Yang buat kamu, gak ada apa-apa, serem ya.